Padangokhala. Pachulu pena pake padali una kapena kuti dzenje ndipo kudzenjeko kumakhala njoka ina yonga ngati mamba. Njoka ikamatuluka imadzera mu mkwakwala zotambasuka bwino opanda minga, miyala ndi zina zolepheretsa kuti izidusa bwinobwino kupita kokasaka zakudya. Koma tsoka ilo, tsiku lina inaphonya njira yakeyo ndikudzera njira ina yaying'ono yosafumbula ili ndi zobaya za minga, timiyala ndi zina zolepheretsa kuti njokayo iyende bwino. Pa chifukwa chimenechi, njokayo inakandika kumimba konse ndi kuchita mabala chifukwa cha kuyipa kwa njirako. Iyo kenaka inayamba kumva kuwawa ndipo sinathenso kupitiriza ulendo wake mpaka inafa. Chifukwa cha fungo nyerere zinafika pamalopo ndi kuyamba kuyiguza koma italumidwa paliponse. Zimachitika izi nkuti m'zaka zambiri za m'mbuyomu, njokayo simasamala ikamayenda kaya pali nyerere simasamala imangoponda opanda chisoni kotero nyerere zambiri zinkangodzifera. Koma pa nthawiyo nyerere zidapezerapo mpata olipsira poona kuti njokayo yomwe idali yoopsa tsopano yafa singachite kanthu kalikonse. Kaphuleni mbatata. Mafunso. Mawu oti munthu payekha akhonza kukhala wopanda mphamvu koma akakhala ndi anzake ambiri ndikovuta kumugonjetsa akugwirizana bwanji ndi nkhaniyi? Njoka ya pachulu inafa chifukwa chani? Nyerere zinakwanitsa kukoka njoka. Kodi zimenezi zikutiphunzitsa chani pa za khalidwe la munthu?